Buenas tardes, mi nombre es Luisa Parra, soy orientadora escolar del Colegio Liceo FESAR. Quiero contarles mi experiencia en la Granja del Bosque. La verdad ha sido muy satisfactorio para mí durante esta semana acompañar las salidas pedagógicas. Hemos aprendido muchísimo, es una granja muy completa, tiene aspectos muy bonitos desde la mitología, como huertas y como también animales. Muchas gracias por todo lo que nos han brindado, por atendernos también y por hacernos sentir como en casa.